Bore da, rydw i'n mynd â Billy bach am dro heddi, a fi moyn ffindio mas beth yw enwau'r holl goed sydd yng nghwmpas i. Felly, dwi'n mynd i edrych am gliwiau. Ydych chi'n gallu helpu fi? Waw, edrychwch ar y goeden yma. Mae hi'n dal iawn. Dewch ni fynd yn agosach. Dyma'r ddeilen. Ni gymryd un. Mae'n weddol grwn ac yn sleiniog. Reit. Oes rhyw cliwiau arall ar y goeden? O, mae rhywbeth arall yn tyfu arno. Beth am i mynd â hwnna? Dyma goeden tal arall. Waw. Ydych chi'n nabod y ddeilen yma? Helo, Billy. Wyt ti'n cuddio yn y coed? O'n i beth yw'r goeden yma? Mae ganddo ddeilen hir, chydig yn sgleiniog. Mae rhywbeth yn tyfu arno ni. Felly mi fynd, mae Billy yn aros. Dyma goeden pert. Mae'r ddeilen yn hir iawn fan hyn. Rydw i'n hoff iawn o'r goeden yma. Dyna siap rhyfedd sydd ar y ddeilen. A beth sy'n tyfu fan hyn? Ydych chi wedi gweld rhain o'r blaen? Dwi wedi ffindio coeden newydd. Mae rhywbeth yn tyfu. Fan hyn. Wyt ti'n meddwl yw e, Billy? Billy, paid â bwyta'r glas wellt. Dyna'ch y ffroes. Mae eiron coch yn tyfu ar yr un yma. Waw. Nid coeden yw hyn, ond mae rhywbeth cyffroes yn tyfu yn y blodau. Ydych chi'n gallu gweld beth? Mae'n gallu bod yn ffein iawn. Le mae Billy? Dyma hi. Waw! Waw, mae'r goeden yna'n edrych yn hen iawn. Da iawn, Billy. Dwi'n hoffi'r lliw ar y goeden yma. O bell, mae'n edrych yn arian. Allwch ni weld y ddeilen. Hir a thinau. Mae rhywbeth yn lapio ac yn tyfu o gwmpas y goeden yma yr holl ffordd i fyny. O'n i beth yw enw'r planhigyn yma? Unrhyw syniadau, Mr Taylor? Mae gan y goeden yma mwy nag un deilen ar bob darn. Ydych chi'n gallu gweld? Edrychwch ar yr holl wahanol fathau o goed. Mae wahanol fathau o wyrdd. Rhai'n uchel, rhai'n fyr. O na! Mae'r goeden yma wedi syrthio. Tybed sut? Unrhyw syniadau, Billy? O, coeden pert arall. Dwi'n meddwl falle yr un goeden ar un ifanc welon ni yn gynharach. Yn edrych ychydig yn arian. Dyma esiampl o goed dir. Ysgwni pam mae'r coed yma yn hir ac yn denau. Dyna ddigon o waith detectif am un dydd. Mae hi nawr yn amser nofio! Da iawn, Billy bach.